Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Aatsaannguaq unammisut naammassisut naammassilernerani oqallattaagaluaratta Nagdlunguup ujaminnanniunnerit angusinnaajunnaarpasikkai. Kisianni unammineq nalunaaqutaq arfinermut aallartittussaq IT-79-ip aamma Nattoraliup unamminerat qanoq naammassineqassanersoq tassani apeqqutaalluinnarpoq. IT-79 tassani unamminermi ajugaassagaluarpat taava Nagdlunguaq IT-79 Nattoralillu tamarmik pingasunik pointeqalissapput. Taavalu imminnut ajugaaffigisaqattaarnikuugamik nassuiaanneqarnerput malillugu tassa indbyrdes kampini taaneqartartoq taanna siulleq atorsinnaajunnaassaaq. Taava IT-79 målinik marlunnik ajugaassappat, imminnut unammineranni målit takiassutaasut aamma taanna atorsinnaajunnaassaaq. Tassa imaappoq unamminermi nalunaaqutaq arfinermut aallartittumi IT-79 målinik marluinnarnik ajugaassagaluarpat taava apeqqutaalersussaq tassaavoq unamminerit tamaasa isigalugit isertitsinerpaat. Suu. Taakkuussapput. Semifinalimut annguttussat. Anngussinnaasut taama inissittoqassagaluarpat. Massakkutullu isikkoqartillugu soorlu. Ullumikkut unamminissi oqqullugit Nagdlunguaq 11-11-miippoq. Suu, aajukua katinnerini. Plus nul-imiilluni. Tassalu B-67-imut ullumikkut målinik pingasunik ajorsarluni. Suu. Aamma. Tassa imaappoq unamminerit puljemi siullermi unamminerit naammassippata IT-79 ajugaassagaluarpat målit kiseqqissaarneqaqqaartussaassapput. Suu. Tassa imaappoq Nagdlunguaq ujaminnanniunnernut imaluunniit semifinalimut anngunnissaminut periarfissaarutivinngilaq. Suu, periarfissaarutivinngilaq, suli periarfissaqarpoq. Taamaallaat ukua IT-79 aamma Nattoralik imminnut unammineranni inernerusoq apeqqutaalerumaarpoq. Tassa Nattoralik ajugaaguni tassa naammagivaa taanna semifinalimut ingerlaqqinnissartik. Imaluunniit naligiiginnaruni. Imaluunniit naligiiginnaraluaruni. Taamaallaat IT-79 ingerlaqqinnissaminut semifinalimut pisariaqartippaa pointit pingasut aammalu minnerpaamik målit pingasunik ajugaanissartik. Pissanganarsigaluttuinnarput. Tassa pissanganarsigaluttuinnarput oqaatigisooraluaratsigu maanngaanniit N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut periarfissaarutigivittut kisianni taamaattoqanngilaq taanna utoqqatsissutigilaassuarput. Taava uku unammisut malinnaaffigiinnarsinnaanngorpagut Aqissiaq tungujortunik kiatillit I-69-imut Ilulissaninngaanneersumut Qaqortumut kiatilinnut unammivoq. Puljip aappaani Aqissiaq pingasunik pointinnaqqavoq. Normu to-tut inissisimagallarluni. Kussallu pointeqatigiipput. Taamaattumik taanna pulja aamma suli pissanganartoqarpoq kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut. Matti Frederiksen. Angutimmaaq Kreutzmann. Tassa aamma. Periarfissarujussuaq. Suu. Aqissiarmiut pissarsiarigaluarpaat Hans Ole Kleistip isertitseriarnissaq pissarsiarigaluaramiuk. Taamaattumik puljemi siullermi B-67 taanna semifinalimut annguppoq, taanna qularutissaanngilaq. Kikkut semifinalimut anguteqatigissaneraat malinnaaffiginiaraanni pissangaaqataakuttoorniarisi. Suu. Nalunaaqutaq arfinermut unamminermut aallartittussami, unamminerup taassuma qanoq naammassiumaarnissaa apeqqutaalluinnartussaassagami kikkut semifinalimut anguteqataanissaannut. Kisianni tassa semifinalimut qaninnerpaagallartutut massakkut ima inissisimaneq aallaavigalugu tassaapput Nattoralik Paamiuninngaanneersut, tassa taakkua qaninnerpaagallarput, kisianni suli ima periarfissaqarami arlaannik pisoqarpat ima allat anguteriasaarsinnaanerat. Tassa taanna pissanganaqutaaq. Tassa qujanartumik aaqqissuisut unammersuarnernik arlalippassuarnik aaqqissuisaqarnikuugamik Thomas Geisler periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Unammersuarnernik arlaleriaqalutik aaqqissuisarnikuugamik malittarisassat nalunngilluarlugit, taamaattumik una unammineq sioqqutilaarlugu nassuiaappaatigut qanorpiaq pisoqarpat, qanorlu inissittoqarpat, qanoq pisoqarumaarsinnaanissaanik. Thomas Geisler aajuna isertitsinissaanut periarfissarsilluaraluarpoq, nammineq nangiinnavillugit iserteriarsimasinnaarpasikkaluarpaa. Suu. Aajuku Atti Frederiksenilu ugguartupilussuullutik imminnut assortuutinnguujuuleraluarput, kisianni naggataani paaseqatigiillutik aaqqippaat. Aqissiap semifinalimut angunnissamut periarfissanik pigiinnarniassaguniuk uani aamma pointinnannissani pisariaqartippaa. Suu. Thomas Geisler. Minnerpaamik naligiinnarnissaq taanna imaattoq qanormaa. Immaqaluunniit pitsaanerussooq. Pingasunik pointinnakkussaq ajugaassaguni qaangersinnaagamiuk. Suu. Taakkua aamma puljimi pissanganartorujussuupput. Taavalu aamma K-33 arfinilinnik pointeqarluni. Ja. Kussak. Nå, uffa. Kussak. Kussak. Puljip aappaani imaakkamik K-33 ullumikkut unamminissi sioqqullugit arfinilinnik pointeqarpoq. Pingasunik pointissat tassaapput Aqissiaq aamma Kussak 45. Taava tassa imaappoq. Aqissiaq Kussallu unamminerminni ajugaassagaluarpata arfinilinnik pointillit pingasunngussagamik. Suu. Tassanilu aamma malittarisassaniit aaqqissuisunit nassuiaanneqarlualaarnissarput pisariaqartikkumaarparput, aamma taanna apeqqutigissaqqaarparput unamminerit ingerlanneqarneranni. Unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaq K-33 Kussaallu unamminerat aamma pissangatitseqataasinnaalluarpoq kikkut puljip aappaaniit semifinalimut angunnissaannut. Naligiiffiusumik una unammineq aallartippaat I-69-ermiut Aqissiarmiullu. Suu. Minutsit tallimat assut sukkapput. I-69-ermiuni Kasper Sivertsen unamminermi siuliani mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Taamaattumik mianersoqqussummik nittaavigineqaqqissaguni. Tassalu Nicky Petersen siulliulluni uani isertitsivoq. Nicky Rosingiminngaanniit periarfissamik tunilluarneqarluni. Tassa dommeri siggartinnagu uninnaveersaarnissaq taanna ilikkagassat taama ilagigamikku. Ilaana. Tassa massakkut Aqissiaq målereernermi kingorna ima live tabeliusannguanngorlugu, arfinilinnik pointeqarallalerput. Taamaalillutik semifinalimut ingerlaqqinnissartik periarfissaqarfigivaat. Periarfissaqarfigeqqilerlugu. Kisiannili Kussak K-33 qanoq angusaqarumaarnersut. Taakkua aamma apeqqutaasorujunngortussaapput naggataani. Suna tamarmi massakkut ammavoq ima Unammisaqattaarnerit tamaangariuk killinneqareeraluartut suli ima periarfissarpassuit ammasut massakkut assut nuannerpoq. Massakkumoorgallartoq qulakkeerinnereertut semifinalimut tassa tuaapput B-67 Nuumminngaanneersut. Taakkunani aamma Jørgen Kreutzmann Aqissiaminngaanneersoq, Aqissiaq marloraartillugu isertitsisuuvoq. Tassa målit apeqqutaaleriataassappata kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut uani sapinngisamik Aqissiap isaatitsinissaanut pisariaqartippaa. Suu. Atti Frederiksenip arsaq angumeqqaaraluarpaa. Tassa imminnut ajugaaffigisaqattaarnikuugamik. Ja. Kisianni målit assigiilissagaluarput, indbyrdes siulliuoriarami. Tamarmik arfinilinnik pointeqalissagaluarunik ukua gruppip aappaaniittut imaat K-33 siuttunngussagaluarpoq tassa pissutigalugu Aqissiamut ajugaanikuugami. Kisiannilu aamma Aqissiaq massakkut. Kussak 45-mut Aqissiaq ajugaanikuuvoq, taamaalilluni tullinnguuttutut inissinnaanini periarfissaqarfigivaa. Kaaliaq Mathisen, Atti Frederiksenimut. Uu, saarluaraluarpai, teqeqquanut inissigialluinnarpassaarpaa, Claus Egedep assiilluarallartillugu. I-69 isertitsinngeqqalaarpoq. Tassa aamma oqallisigineqartut ilaginikuuaat saqqumisumiunngikkaluartoq kisianni oqallittarfinni assigiinngitsuni eqqartorneqartut ilaginikuuaat tassa Nicky Petersen isertitseqqippoq. Eqqartornikuuaat anguniunnerit pimmata Kommune Qeqertalimmi peqataasut amerlanerummata sooq amerlanerusunik taakku inissanik. Suu. Nuunneqarsimannginnersut Avannaata Kommuniani anguniuttut ikinnerulaarami kisianni imaakkami nalunaartut tunngavigalugit Avannaata Kommuniani nalunaartut amerlanerunikuugaluaramik. Taavalu unamminiviit pisussanngormata peqataasut ikinnerulaarlutik. Sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitussanngorpoq, minutsit 12 sinnilaarlugit amigaataapput. Unioqqutitsineq siulleq Aqissiaminngaanniit. Piliarineqarpoq. Salik Iversen. Atti Frederiksenimut. Suut tamarmik pissanganaqimmata uani puljeminngaanniit kikkut ingerlaqqinnissaat unnugu unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaq. Naammassippat aatsaat paasinarsiniarpasippoq kikkut puljip aappaaniit semifinalimut angutissanersut. Suu. Tassa massakkuugallartoq imatut inissisimasoqarnerani ima takujuminaappoq ukua qanormaa inatsisaasut, maleruagassaasut. Qanormaa. Takujuminaalaarami maanngaanniit qanorpiaq inissittoqarumaarnersoq. Kisianni tassa Ullumikkut aallakaatitsinerup naammassitinnagit aaqqissuussineq tamanna paasiniarumaarparput neriulluta. Unnugu aallakaatitsineq unamminerup kingulliup naammassilernerani nassuiarsinnaassallugu qanorpiaq inissisimasoqarnersoq. Markus Jensenip assiilluareerneratigut arsaq aallartinneqareersoq Nicky Petersen. Petersen. Isertitseqqippoq. Isertitami pingajussaat. Aqissiaq sisamaraartillugu isertitsivoq. Aajanalu sakkortungaatsiartorsuarmik saamimminik ajornartorsiuteqanngivilluni isertippaa. Tassa Nicky Petersenikkut Philip Holmenilu maannamut isertitsinerpaatut inissisimapput. Philip Holmeni unamminermi siuliani marloraannguatsiarpoq. Maannamullu Nicky Petersen katillugit arfineq-pingasoqaqqalluni taakku isertitsinerpaaneqqusaanniarunarput. Qulingiluaraaqqalerpoq massakkut. Aap. Aajanalu Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Unammersuarnerni isertitaa siulleq. Taamaasilluni iserpoq. Isaatitsisoqalaavinniarunarpoq uani unamminermi. Suu, aamma minut qularnanngitsumik Aqissiarmiut siunertarilluinnarunnaramikku una ima målinik arlalissuarnik isertitaqarlutik ajugaanissartik. Tassa ima pisariaqartivissoramikku semifinalimut periarfissaqarniassagunik ima målinik amerlalaartunik ajugaasinnaagunik imminnut pitsaanerusumik periarfissillutik ingerlasinnaagami. I-69 uani unamminermi peqataaneruleqqinniaruni pisariaqartippaa iligiittut suleqatigiinnerup atornerunissaa. Suu. Inuttut ataasiakkaarluni arsamik ingerlassaqattaarneq nukinnik nukippassuarnik atuiluffiusinnaasarami. Tassa I-69 måliisa saavaneeqattaartorujussuupput Aqissiarmiut. Suu. Aallarteriagaq Jørgen Kreutzmannip iluatsippallaannginnamiuk team timeout. I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Massakkut tunuarsimaarpallaarunnaarluta, siuarnerulluta ippassartuut aallarteqqissavarput. Utaqqivallaalaarpugut, taanna sungiusimanngilarput. Ila apuinerulluta, aalanerulluta aallarteqqissaagut. Uaniuna allanngortitsilaartoortugut, tunusippallaalaarluta, siuaqqilaarluta, ila, ajunngilaq. Maanna qanillippat ingerlaannaq appormoq imaluunniit måli periarfissaat tungaanut assi piareersimaffigiinnartoqaatsigit. Ila, qa, aamma. Immallugu. Aamma, ja. Tassa Kuno Fleischerip ima uani eqqaavaa unamminermi siuliini immaqa ingerlariuserisimanngisartik massakkut siunnerfigisoorsimagunaraluarlugu taamaalillutik allannguinerminni ajornartorsiut. Norsaq Kortsen periarfissarsiorpoq. Arsarli iluatsinngilaa. Ajornartorsiullattaalernermi kinguneqartumik. Massakkut isumaqatigiippallattut tusaavagut ima periusitoqartik massakkut atulerniarlugu. Aammalu ingiarsaarineq sakkortunerusoq. Akeqqatik tikilluarnerullugit, qaninnerullugit ingerlassallutik. Angutimmarik Kreutzmann måli toraarluaraluarpai, målinittuusorli Markus Jensen piareersimavoq. Arsaannermi Markus Jensen ilisarisimaneqarluartoq. Maanna peqataanngikkaluartoq aamma atigianik peqataasoqarpoq. Sinaatungaaninngaanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Aka Lyberth arsamik aallartitsereerpoq. Salik Iversenimillu arsaarneqarluni. Naaggassaliunngilaq Kasper Iversenip una. Aap. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut. Mikkel Manners ussersortupilussuuvoq qanoq pisoqarsimanerani qungiulanertaliinnarpaa una unioqqutitsinermik kisinneqartunut ilanngullugu pisoq aajuna. Aamma attorpasinnginnami. Suu, attorpasinngikkaluarpaa taamaallaat immaqa una sakkortulaartumik nitsitseriarnera. Ussersornerusinnaagunanngilaq. Mikkel Manners nuannequteqartarami. Markus Jensenip arsaq asserlualaavippaa. Arsaq sinaatungaanut animmat Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfineq-pingasuinnaapput. Muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Salik Iversen. Frisparkertitsivoq I-69-ermiut unioqqutitsinerisa aappaat. Nicky Petersen. Unamminermi pingasoqareertoq. Gert Skifte. Team timeouterneq I-69-ermiut iluaqutigivaat. Suu, imatut Norsaq. Aamma. Kortsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq Claus Egede. Kiinaatigut eqqorlugu. Nicky Petersenip arsaq angumerinngilaa. Norsaq Kortsen. Maannakkut arsamik ingerlassivoq. Periarfissarsiorpoq. Aamma. Kasper Sivertsen isertitseriarnissamut periarfissarsingajavit asseqqarneqarpoq. Aamma målit napasuat eqquinnarlugu. Adi Frederiksen. I-69 soorluuna qiimmakkaluttuinnartoq. Team timeout taanna iluaqutigilaavippaat. Arsaq attorneqarpoq taamaattumik Aqissiap unioqqutitsinerisa aappaat pivoq. Angutimmarik Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Assut Angutimmarik ilimanik nassaarniallaqqittarpoq. Adi Frederiksen, isertitseriarsinnaavoq. Aamma. Ikiorneqannginnami. Suu. Periarfissakilliorluni taakani sinaatungaaninngaanniit. Aamma målit napasuat eqquinnarlugu. I-69. Målit iserfigeqanngivipput. Suu. I-69-imut. Ippassaq aamma taamatorluinnaq Aqissiakkormiut qanoq isertitsineq ajulernikuupput Nicky Petersenikkut chancertarajorujussuarnik, periarfissarpassuarnik peqarnikuugaluarlutik isertitsinngitsooqattaarnermi, kingunerani periarfissarpassuit annaanikuuaat. Massakkut aamma soorlu I-69 taanna atoraat. Tassa ippassaq K-33 Aqissiamut ajugaavoq arfineq-pingasoraarluni, Aqissiaq tallimaraartoq. Matti Frederiksen periarfissarsiorpoq. Tassa inuuttut ataasiakkaarlutik arsamik ingerlatsiniaqattaaramik taamaattumik nukipparujussuit atoqattaarpaat I-69-ermiut. Aqissiarmiut tunioraanneq sakkuginerullugu arsamik ingerlatsisut Claus Egede. Tassa imaannguatsiarpoq futsalimi pissartanngorniunnermi uani illorsuarmi pissartanngorniunnerit pisut kingullersarigunagaat unaavoq. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsi ukioq aalajangernikuugami una illorsuaq timersortarfik isatersinnarlugu timersortarfimmik nutaamik sanasoqassasoq. Nunatsinni timersortarfiit pisoqaanersaat 1969-imi sanaajusoq una illorsuaq nutaavimmik taarserneqartussatut aalajangiunneqarnikuuvoq inissisimaffik taannaaginnarluni. Målit inissillualaarlugit Claus Egede arsamik aallarussissalluni maanna piareerpoq. Kasper Sivertsen iliminilli tunisaqarani arsaq uteqattaarusaarpoq. Ilaasa ilagiit arlaasa sivikitsuinnarmik arsaq tigummereeraat arsaarneqartarlutik. Minutsit tallimaajunnaarput unaminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Isertitseqqinngialluinnaqqissaarput Aqissiarmiut. Jørgen Peter Petersen isertitsinissaminut periarfissarujussuarmik pigaluarmat. Arsaq suli univinngitsoq aallartinneqarsimammat. Imaluunniit qanorpiaq pisoqarsimanerpoq, aap, sinaatungaaninngaanniit. Arsaq suli univinngitsoq aallartinneqartoq I-69 arsamik aallartissanngortinneqarami. Måli saavaniit pinnagu sinaatungaaninngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. Minutsit sisamat sekundillu qulit amigaataaginnalertut unamminerup immikkoortuani siulleq naammassineqarnissaanut. Aqissiaq tallimaraarluni siuaqqasoq, I-69 suli isertitaqanngitsut. Tassa oqarsinnaavugut Aqissiap namminneq anguniagartik naammaginartutut massakkumut ingerlakkaat. Kisianni suli I-69 periarfissaqaqattaarnikuugami suli ajornartorsiortitsilaarsinnaanerminnik pisinnaapput. Tulleriiaaginnavinnik Aqissiaq isaatitsigaluartoq unikaallatsingaatsiarpaat. Suu. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissaq sioqqullugu arsaanissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma Aqissiakkut uaniileqqannguatsiaramik målinik tallimanik siuareernermi kingorna ima eqqissisimaarniarnerulaaleqagunnannguatsiaramik massakkut taava aamma isertitseriaqattaarnerat unikaallaqqalaarpoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsigiaqattaarpoq Atti Frederiksen. Maruna. Assorsuaq sukataarluni ilani kalittarpai. Suu, Atti Frederiksenip. Salik piukkuuttaruttortoq angutimmariuk ingiarpaa. Nicky Petersen. Orluffiuta nalaa allarterneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit pingasuinnaapput muumminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Over til Mark Kreutzmann. Minutsit marluk sekundillu 35 amigaataaginnartut. Aqissiaq suli periarfissarsiullattaarpoq, naa. Kingusinaarfigineqarluni Jørgen Kreutzmann frisparkinnappoq. Aajuna. I-69-ip unioqqutinneqartuni, kisinneqartuni pingajussaat. Kisianni annerujussuarsimannginnami. Suu. Nammineq nikueqqareerpoq. Hans Ole Kleist aqitsissalluni piareersarpoq Aqissiaminngaanniit. Aamma ajunngivissamik iserteriaraluarpaa. Assersaarisullu. Aqqusaatallakkamigit teqeqquaninngaanniit Aqissiaq aallartitsissapput. Aamma Mark Kreutzmann misiliigaluartoq målillu uniungaatsiarlugit. I-69 Qutsiakkut siumut. Aamma tassa. Apeqqutaarissualaarikkaluarpoq Aqissiaminngaanneersoq Aka Lyberth. Ja. Atu Frederiksen aatunniuteriakkamik iluatsinngitsuulaarpaa. Atti Frederiksen. Suli periarfissarsiorpoq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Uu, ja, tassa ajunngivissamik isumaqatigiissummik. Suli nalunartulerujussuuvoq pulje B-mi uku unammisuusut peqataaffigisaanni kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaat. Aqissiaq uani ajugaassinnaanissaminut periarfissagissaartutut inissisimavoq, kisiannili semifinalimut anngussinnaanissaminut periarfissaq qulakkeerniarsariniassaguniuk sapinngisamik målinik amerlasuunik isaatitsiniartariaqarpoq. Taanna unammineq kingulleq aallartileriarpat aaqqissuisuninngaanniit taanna nassuiaateqarfigitinniarumaarparput paasissutissanik maanngaanniit ingerlateqqissinnaasatsinnik. Minutsit ataaseq sekundit 16 amigaataapput muminnissap tungaanut. Minutsit ataasiinnarpoq. Ja. Minutsit marluk. Tammarsunga kunnattoorfigivaa. Uani arfalisinnerani susoqarnera takulaassavarput. Tassa arsap siulliuniarfiginerani. Aamma. Aap. Naalleramiuk. Suu. Taamani Kinguneqartinneqarsimasariaqaraluartoq. Suu. Nicky Petersenip piumasaravaa aamma taanna paasinarluarpoq. Sekundit 30 amigaataalerput. Aqissiaq suli tallimaaqqalluni siuaqqasoq. Tulleriiaaginnarnik isertittaqaleraluaramik Aqissiakkut unikaalluttooqqapput aamma immaqa naluara naammagisimaaleqqanersut. Aamma team timeoutip kingorna I-69 Aqissiap arsartui qanilliineriaramigit tunioraanniarneranni akornusersullattaavaat. Arsaq utersaartoq. I-69 periarfissarsissutigingajavippaa. I-69-inngaanniit nummer 8, Niklas Pedersen. Periarfissamik pissarsinngajallunna. Arsaq peeriarneraniugunarpoq Niklas Pedersen eqqorneqarami. Tassalu mumipput, muminnermi Aqissiaq tallimaaqqavoq, I-69-ermiut isertitsinngitsut, minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.